Tasarım ve imalatı kendimize ait olan özütok ısıtma sistemleri ve özütok tarım makineleri olarak imalatını yaptığımız ev, villa veya bağ evi tipinde şömine, odun kütük, hatta kömür yakabileceğiniz, sirkülasyon pompası ile kalorifer peteklerini ısıtabileceğiniz bir ürün. Opsiyonel olarak istenirse otomatik ateşleme ve dijital kontrol paneli ile kullanımlı şekilde de yapılabilir.